Zimene zikutithandiza lerozi, patakhala kuti mawa fair trade yatha, tizakhalabe mmoyo wodandaula. Ndi zochitika mu moyo wa munthu zimakhala zambiri. Amakhala mwina amatenda amene amatha kuwapingana, timasangathe mwina kukula bwino, mwina kuchepa kwa zakudya timatha kuwapingana, mwina osakula bwino. Pamene ti chinthu chakumunda kukula kwake chimakula ngati chinthu chachilengedwe, chifukwa kwangozala kuika fertilizer ndi kumapalira, basi zimakula mosavuta. Chovuta kuwakulisa ana komanso iwo azapange zawo zimene angathe kuzapanga chifukwa chakuti akula, amene anapita ku sukulu anaphunzira. Tikamatchula tili limodzi ndi akazanga timakambirana za tsogolo kuti mwina tichoke pamene tili ifepa tipite pina kutukuka, komanso mwina ana aphunzire, mwina azakhale anthu olozeka, komanso mwina ife titakalamba zatigwire zanja. Kukacha mmamawa ndikangoti ndazuka, chinthu choyamba chimene ndimachiganizira ine kwambiri ndichoti kodi ndidya chani. Anthu amene ndimakhala nawo kuno ndimakhala nawo bwino chifukwa choti mmodzi mwa iwo ndi neighbors wanga ndi ambuye anga aineyo. Komanso anthu amatha kupita kutchalichi chifukwa amapeza kuphindu, amakhala akupewa zinthu zina zoyipa. Akapita kutchalichi kuja amakhala ngati akutaya nthawi, komanso uthenga uja umatha kuwasinthisa mu zinthu zina. Komanso ku mwana wanga ndimakumbukira pale nthawi imene ndinali mwanayo, makolo anga anali ochita bwino, ndiye ndoti ndimakhala moyo wanga musangalala kwambiri. Analephera kuchita bwino, anakhala ngati kuti chuma chinathawa. Trade imatipasa chakudya ngati December, January, February, ndiye kusintha kumene ndakuona kusintha kubanja la kwathu ndikumene kufana nthawi imene timakhala kusowa chakudya, ndiye fair trade imakhala kuti pasa chakudya kwa miyezi imene timasowa chakudya. Monga chimanga kwathu kuno ndi chodula, sindinakakwanisa kugula chimanga kuti anthu akwathu azikadye. Kubwera kwa fair trade kwasintha kwambiri malingaliro anga. Akhala kubwera kuno kuzamuona mwana ndi chinthu choti sindimachiona ngati ndi chipsinjo kwambiri, sindimamva kuwawa kwambiri chifukwa choti ndimakhala ndi mtima ofuna kuzamuona mwana, ndiye mtima mwanga sindimaona chinthu chondivuta iya. Nthawi yoyamba imene ndinakwera njinga imene ndinamvera, ndimaona kuti ndili kuyenda khala ngati sindikuononga mphamvu, ngati sindikuyenda ngati masenga, komanso ndikoyamba ine kukwera kunjinga. Pa siku ndi siku njinga ija imandithandiza ndi imene yakupita ku maofesi a association, komanso pa zofuna zanga za moyo wa siku ndi siku. Njinga imeneja ndimathandizapo anthu ambiri. Pamakhala ndithu zina zoti ndi zazizizi, mwina munthu wamva malungo. Ndimathokoza fair trade chifukwa ndimagwiritsa njinga ija ntchito. Pakupanda apo ndikuti mnyumba munomo sitithandizika china chilichonse, ndi tiye khala imene matithandiza kuti tipeze zoyenerera pa moyo wathu ife nyumba muno ndi ana omwe. Kukhala ndi mkazi ndi chabwino choti timathandizana pa zinthu zovuta malinga ndi umoyo wakuno. Ndizofunikirayi kwambiri amathera kuthyola tiyi chifukwa ndekha sindingathe kuthyola tiyi kuti ndikwanisa iya. Komanso tili ndi madzi amene akutulukapo oti tikumwa amene moyo wasintha. Komanso kuno kumavuta malungo kwambiri monga nafotokoza muja. Tikamva malungo m'banja muno sitikuvutika iyayi, tikumayenda pa ambulasi imene tinagula ndi ndalama za fair trade. Anthu apo malungo akulu ana awiri ndithu amene tinatenga kuchipatala pa ambulasi ya Sukambizi. Matenda tinatenga kuchipatala matenda aja anake anakhala bwino. Buliji yatsopano imene ikumangidwa ndi buliji yofunikira kwambiri chifukwa buliji imeneyi ikupita pakati kuti munthu kapeze buledi ndizofunikira ndithu umoyo wetha kusintha chifukwa chimenecho. Komanso ambulance imayima kusinja kwa sinje kumakatenga patient kupita kuchipatala chifukwa chakuti muzi wamangidwa. Kudali kuopsa kwambiri nkhani ya uchembere chifukwa anthu amangodikirira kuti amene azimayi oyembekezera afuna kukachira ayina kukachira kumulanje boma mwina about 25 kapena 30 kilometers. Pamene pamangidwa maternity manager yamangidwanso ina pa primary paja kumusi wakeko chimati chipatala cha Bondo, ndiye ena amatha kupita kumeneko ena amatha kupita kucha. Nthawi zambiri ndikamagona chimene ndimaganiza ndi kuchepesa umphawi pa banja langa lino, poona kuti ndilipo ndi ana namba yochuluka komanso ndilipo ndi mkazi. Ndi moyo wovuta umene timakhalira kunoko. Moyo wanga wa siku ndi siku panakhala panalibe fair trade, Bwezi ndikukumana ndi zovuta zambiri chifukwa choti ndalama imene ikubwera yowonjezera ya Fair Trade ndi ndalama yoti ikutithandiza kwambiri ife anthu ogwira ntchito. Ndiye moyo wanga ndaona kusinthika, and panopa zimakhala zinthu zondipepukira komanso zinthu zake ndi zochepa nofo chonena kuti sindingazakwanise. Muzi munomo timayesesa kukhala pamodzi, anthu tonse ndikumakambirana. Ndipo nthawi ya mvula yayandikira, ayi sitonse.